Amanece un nuevo día en Gramenet del Besós, una famosa y querida ciudad situada al este del río Besós, entre las hermosas montañas de Serralada de Marina y la llanura de Gramenet de Mar. Hoy es un día especial y las habitantes de la ciudad tienen que hacer sus preparativos para el festival más esperado del momento. Las intenciones y la actitud no desisten y encontramos diferentes metodologías para conseguir acceder a este gran evento. Hola chicas, ya tengo mi entrada en Santaco Tropical. Pero la realidad siempre supera la ficción y se plantean desastrosas tormentas para la tarde. Un manto de nubes negras se predispone a arrasar la ciudad y sumergirla es la más pura decadencia. Se ha cortado ya ahí, ¿no? Para que sepáis lo que con seguro ahí. ¡Bienvenido al pueblo! Tengo un micrófono muy pequeñito. Venga, tengo los coros. Oh, mamola, cuando la noche se asoma y las nubes se levantan. ¡Viva la blanca paloma! La gente es más buena, llena de esperanza. Santa Coloma enamora con sus calles y sus bares. Estoy contento del alma cuando ando por aquí y veo a mis compares. Santa Coloma. Y no estaba muerto, no, estaba quemando caña, estaba muerto, no, y no estaba muerto, no. Y no estaba muerto. ¡Cualquier día! ¡Te levantas de cama! ¡Son las 2 de la tarde! ¡No tienes trabajo! ¡Ni nada que hacer! ¡Saludos al día! ¡Saludos al día! ¡Tardes con resaca! ¡Ondas de la esquina! ¡No escuchas cotonas! ¡Vas por la calle! ¡Vas por la calle! ¡Un día cualquiera! ¡Un día cualquiera! ¡Con todo! ¡Tragando daño! Vale, entrevista a Dani. Dani, ¿qué opinas del sentimiento festivo que mantuvo toda Santa Coloma ante la adversidad de que cancelaron el festival? Yo creo que, mira, nos ha puteado a todos bastante lo del tema del festival, pero como es Santa Coloma, tenemos el estilo de aquí, entonces una cosa así... Santa Coloma it's different. It's different, por lo tanto, si no hay fiesta, la fiesta... Si no hay fiesta, la fiesta la creamos. Si no hay fiesta, la fiesta la creamos, ese es el estilo. Muy interesante estas palabras. En modo... Bueno, compañeros, soy demasiado viejo para esta mierda. Pues de joven me lo digo viejo greñudo. Y así acabó el fin de semana más tropical de la historia.